Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size hayatınızı kolaylaştıracak 4 şey göstereceğim. İlki, diyelim bu şekilde bir tebrik kartı yazacaksınız. Bir kağıdınız var ama zarfınız yok. Ne yapacaksınız? Hemen gösteriyorum size. Ortadan ikiye katlıyoruz. Ardından bir ucunu şu şekilde. Diğer ucunu da bu şekilde katlıyoruz. Tam ortaya gelecek şekilde. Sonra şu kenarı buraya katlıyoruz. Sonra aynı şeyi bu kenara da yapıyoruz. Ve şurayı tam ortaya gelecek şekilde son kez katlıyoruz. Aynısını buraya da yapıyoruz. Bakın, mektubu yazdınız, zarfınız yok ama artık bu bir zarf. Buraya gönderen, buraya alan, alın size zarfsız bir mektup. Ve bir başka hayatı kolaylaştıran şey, bant. Biliyorsunuz bu koli bantları böyle bir kapanır, bir daha açmak için ararsınız, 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 bulamazsınız. Ne yapacaksınız? Küçük, hafif bir 5 kuruş tam ucuna yapıştırırsanız, bakın, gördünüz mü? İstediğiniz şekilde yeri bulabilirsiniz. 5 kuruş olur. Şu şekilde bir çengelli iğne olur. Her türlü göreceksiniz bandın ucunu ve çekip çıkartacaksınız. Ataş da kullanabilirsiniz tabii. Bu da birisiydi. Üçüncüsü, diyelim böyle bir parmağınızda küçük bir yara var. Tabii ben bunu kalemle çizdim. Ama göstermek adına. Şöyle çok az bal alıp yaranın üstüne kapatacak şekilde balı sürün. Ardından yara bandını balın üzerine koyun. Çünkü bal dünyanın en mucizevi şeylerinden biri, biliyorsunuz. Gerçekten akıl almaz bir yaratım. O yüzden çok dezenfekte edici bir özelliği olduğu için yara mikrop kapmadan hızlı bir biçimde iyileşecektir. Ve son olarak, diyelim ayağınızı sıkan yeni bir ayakkabınız var. Ne yapacaksınız? Bir buzdolabı poşetine su doldurun. Ondan sonra bunu ayakkabınızın içine koyun. İttirebildiğiniz kadar ittirin ve buzdolabına koyun. Su donacak, yavaş yavaş dondukça genişleyecek ve ayakkabınız açılacak. Daha rahat şekilde giyebileceksiniz. İşte bugünlük bu kadar. Size 4 tane hayatınızı kolaylaştıracak bilgi. Abone olmayı unutmayın lütfen kanalıma ve Pıtırcığı da dinleyin. Bizi sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşçakalın.